andan itibaren, beginner olduğum andan itibaren bu işi mesleğim olarak gördüm. Bu işi mesleğiniz olarak kabul etmediğiniz takdirde çok büyük paralar kazanmanız biraz mucize. Hangi işi yapıyorsanız yapın, önce bunu kendi mesleğiniz olarak ele almalısınız ki mesleğinizin gerektirdikleri şeyleri yapabilirsiniz. Eğer meslek olarak kabul ederseniz, meslek hayatınız boyunca karşılaştığınız problemleri en azından göğüs gerebilme cesaretine sahip olabiliyorsunuz. Ama bunu bir hobi olarak yapıyorsanız, para kazanmanız gerçekten çok zor. Önce bunu düşündüm, ben bunu yaptım mı? Evet, beginner olduğum andan itibaren, tabii ki burada siz yanlış anlamayın, okulu bırakın falan demiyorum ama benim birinci mesleğim buydu. Tamamen mesleğim olarak gördüm. Sabah kalkılması gerekiyorsa sabah kalktım, akşam şu saatte çıkılması gerekiyorsa o saatte çıktım. Ama her şeyden önce ben bu işi bir meslek olarak gördüm. Bu işi hobi olarak görenler bir iki step yaparlar ama çok fazla devasa büyük organizasyonlar kurmaları açıkçası benim gözümde bir mucize. Bu işi hobi olarak yapmak. Bu işi meslek olarak yapmak. Size şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela ben inanıyorum ki burada futbol yeteneği çok iyi olan insanlar var. Hatta Süper Lig'de torpil vasıtasıyla bir yerlere gelmiş adamlardan çok daha iyi insanlar var futbol anlamında, yetenek anlamında. Ama o insanlar para kazanıyor, siz halı sahada maç yaptığınız zaman para kazanmıyorsunuz. Çünkü siz halı sahada maç yapmayı hobi olarak yapıyorsunuz. Ama o insanlar her ne kadar yetenekleri kısıtlı bile olsa meslek olarak yaptıkları için, futbolculuğu meslek olarak seçtikleri için ve o mesleğin gerektirdiklerini hakkıyla yaptıkları için o işten paralar kazanıyorlar. Yani hobi ile meslek arasındaki en büyük fark ve tek fark kazançtır. Bu işi hobi olarak yaparsanız halı saha maçından farkı yok yaptığınız için. Meslek olarak yaparsanız trilyonları götürürsünüz. İkinci madde benim sürekli organizasyonuma ve Heroes'a verdiğim bir şeydir. Ve ben bunu grubuma oturttuktan sonra ciddi anlamda satışları katlamaya başladık ve bunun size gerçekten çok ihtiyacınız olduğunu düşünüyorum. Kariyer basamaklarını da ayrı birer meslek olarak düşünmeniz lazım. Belki bunu daha önce duymadınız. Bu çok önemli. Yani bugün bir beginner'lık ayrı bir meslek olarak düşüneceksiniz. Presenter'lığı, trainer'lığı, direktörlüğü, researcher'lığı ayrı birer meslek olarak düşünmek zorundasınız. Bu gerçekten çok önemli. Size şöyle örnek vereyim. Mesela beginner'ın yapması gereken şey ne? Davet almaksa bunu meslek haline getirecek. Presenter olana kadar. Diyecek ki benim mesleğim ne kardeşim? Davet almak. Almayacak günde bir tane, iki tane. Veya 3 günde bir, 4 günde bir, 5 günde bir, bir haftada bir öyle davet almayacak. Bugün bir bakkal düşünün. Şunu diyebilir misiniz bir bakkal için? Haftada bir açsam da olur dükkanı. Her gün açmak zorunda. Çünkü mesleği o. Eğer siz de bulunduğunuz kariyer basamağını ciddi anlamda mesleğiniz olarak düşünürseniz zaten her gün ama her gün bir şeyler yapmaya zorlayacak. Sizi itecek. Diyeceksiniz ki bu benim mesleğim. Beginner'lık benim mesleğim. Ben beginner'sam benim her gün davet almam lazım. Presenter olana kadar, hatta presenter olduktan sonra da, hatta lider olana kadar sizin sürekli kayıtlar almanız lazım. Bu iş bizim mesleğimizse bu mesleğin içerisinde de meslekler oluşturmamız lazım. İşte beginner'lık da bir meslek. Presenter'sak gününün sunumsuz geçmemesi gerekiyor. Bugün bir doktorun şunu deme şansı var mı? Dün çok fazla çalıştım, bugün kimseyi muayene etmeyeyim. Bugün yapmasam olur. Mesleği o. Her gün yapmak zorunda. Sunumcuysan ve bunu meslek olarak görürsen her gün sunum yapmak zorundasın. Trainersan haftada bir tane eğitim yaparak olmuyor. Bir dükkan açmışsın, haftada bir kere açıyorsun. Böyle bir şey olabilir mi? Ne kadar mantıksız geliyor kulağa. Ama biz maalesef bunları yapıyoruz. Biraz sizi kendinizle yüzleştireceğim. O yüzden şimdi hakkınızı helal edin. Biraz daha konuşacağım. Kusura bakmayın abi. Tamam. Trainer. Adam diyor ki haftada kaç tane eğitim yapıyorsun diyorum. Diyor ki bir tane yapıyorum. Diyorum niye bir tane yapıyorsun? Abi diyor duygusal zeka eğitim var, satış eğitim var. Yap diyorum onları daha fazla yap. Diyor ki satış gelmiyor. Satış gelmediği için onları yapmıyorum. Ulan satış gelmediği için yapacaksın zaten o satış eğitimini ki satış yapabilirsin. İşte bunu gerçekten mesleğimiz olarak düşünürsek böyle şeyler söyleme lüksümüz olmuyor. Gerçek anlamda trainerlığı da ayrı bir meslek olarak düşünüyorsun ve ondan sonra başlıyorsun kaptırmaya. Eğitimse eğitim. En güzelini, en iyisini, en kalitelisini.
Direktör senin trainerlarınla, prezenterlarınla sürekli toplantılar yapman lazım. Direktör bir grubun mayasını bilmek zorunda. Bir direktör grubunun bütün kimyasını bilmek zorunda. Gruba ne iyi gelir ne iyi gelmez. Bunların hepsini bilmek zorunda. Grupla alakalı stratejik çalışmalar, araştırmalar yapmak zorunda. Grubunu daha iyi yapabilmek için üst kollarıyla sürekli istişare etmek zorunda. Fikir alışverişi yapmak zorunda. Direktörün görevi sadece bir seviye atlayıp ondan sonra yan gelip yatmak değil. Web sitesi kontrol etmek falan değil. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Bir, network'ü meslek olarak kabul edeceğiz. Ve mesleğin içerisindeki kariyer basamaklarını da ayrı birer meslek olarak düşüneceğiz. O zaman bazı şeyler yoluna girecek. Ben bunu yaptığım zaman satış bir anda ikiye katlanmaya başladı. Çünkü herkes kendi üzerine düşeni en iyi şekilde yapmaya başlıyor. Bugün sadece network anlamında değil, bugün bir ülkenin çok iyi bir seviyeye gelebilmesi için de o ülke içerisinde çalışan insanların işlerini en iyi şekilde yapabilmesi lazım ki o ülke belli bir refah noktasına gelebilsin. Bugün bakın ülkelere, herkes işini kaytararak yapma peşinde. Türkiye'de dahil. O yüzden çok zor mesafe kat ediyoruz. Çok geç bazı yerlere gelebiliyoruz. Başka ülkeler bizim geldiğimiz yolları çok kısa sürede gelirken biz çok uzun sürede bazı yerlere geliyoruz. Bunun sebebi sürekli kaytarma psikolojisi, sürekli işten kaçma psikolojisi, aman işte süte su katalım. Hep bu psikolojisiyle çalıştığımız için maalesef ülke çapında da çok iyi yerlere geldiğimiz söylenemez. Ama biz bunu network organizasyonlarımıza değiştireceğiz. İşimizi iyi yapmak zorundayız. Okey? 3. Başarısızlığı aklına bile getirme. Şimdi size bir soru soracağım. Yumurtayı nerede saklıyorsunuz evde? Buzdolabında. Neden? Bozulmasın diye. Yumurtayı nereden alıyorsun? Marketten. Marketten alırken buzdolabından mı alıyorsun? Dışarıdan alıyorsun. Demek ki bozulmuyormuş abi. Buzdolabı kapağına yumurta koyma yeri yaptıkları için insan psikolojisinde yumurtayı buzdolabına koyma zorunluluğu fikri gelmiştir. Halbuki alakası yoktur. Şimdi buradan nereye bağlayacağım? Bizim de beynimizin içerisinde yumurtalık gibi bazı yerler edinmemiz gerekiyor. Bu olumlu ve başarı odaklı merkezler olmak zorunda. Başarısızlığı aklına getiren bir insan haklı çıkacak. Her zaman inançlarınızın karşılığını alacaksınız. Ne düşünürseniz onun karşılığını fazlasıyla alacaksınız ve diyeceksiniz ki evet haklı çıktım. Evet haklı çıkacaksınız. Allah'ın bu dünyayı yepyeniden yarattığını düşünün. Dünya üzerinde ayak değmiş bir tane bile yer olmadığını düşünün ve bir yağmur yağıyor. Yağmur yağdığı zaman kendisine bir yol çiziyor, doğru mu? İkinci kez yağmur yağdığı zaman o yağmur suyu hangi yolu takip edecek? İlk çizdiği yolu takip edecek, doğru mu? Eğer biz de beynimizde daha önceden sahip olduğumuz olumsuz düşüncelerle dolu bir yol haritası çizmişsek beynimizde, bundan sonra bazı şeyleri olumlu düşünmemiz gerçekten çok zor oluyor. Ama bugün biz bunu değiştirebiliriz. Bugün biz beynimizi olumlu yollarla döşemek zorundayız. Ki bundan sonra karşılaştığımız durumlarda fikir olarak aynı yolu takip edebilirim. O yüzden başarısızlık kelimesini lügatınızdan çıkarın. Benim sürekli söylediğim bir laf vardır. Dün arkadaşlarla şezlongda muhabbet ederken de söylüyordum. Diyorum ki benim nacizane bir şeyler başarabildiysem en büyük sebeplerinden bir tanesi başarıya olan isteğim değil, başarısızlığa olan nefretimdir. Nefret duygusu aşk duygusuna göre çok daha güçlü bir duygudur. Ve herkes ama herkes bu düşünceye, bu duyguya sahip. Ben inanmıyorum ki kimse başarısızlıktan mutlu olsun, memnun olsun. Var mı öyle bir insan? Başarısız olduğu zaman mutlu olan bir insan var mı? Çıkaracaksın dersler. Ve bir daha aynı hataları yapmayacaksın, o ayrı. Ama ben inanmıyorum ki hiç kimse başarısızlıktan mutlu olsun. Bu nefret duygusunu bile olumlu yöne çevirebilirsiniz. İnanın bana. Sadece gözünüzü açın. Sadece olayları doğru yorumlamayı öğrenin. Ve beyninize olumsuz hiçbir şekilde tohum ekmeyin. Ne ekerseniz onu biçersiniz. Atalarımız ne güzel söylemiş. Beyninizi olumlu yollarla döşeyin.
sonuçları da olumlu olacaktır. 4. Küçük hesapların peşine düşmeyin. Bunu özellikle beginner'dan itibaren birçok insan yapıyor. Hatta ben de yaptım. Ama ben bunu ne zaman değiştirdim? O zaman çok ciddi bir ivme yakalamaya başladım. Küçük düşünmekten kastım şudur. Örnek veriyorum. Bir toplantı oluyor. Toplantı ücreti örnek veriyorum 10 milyon. Diyorsun ki ya 10 milyon verilir mi her hafta? 10 TL çok küçük bir rakam. Sen bu küçük rakamların peşine düştüğün için çok büyük şeylere, o büyük resme odaklanamıyorsun. Ve doğal olarak hareket alanı kısıtlanıyor. Kendi kendine, diri diri kendini toprağa gömüyorsun. Yapma. Bir salon kiralanacak, otel toplantısı yapacak. Diyoruz ki aman biz sayıyı az tutalım da bize girmesin. Hepiniz bunu düşünüyorsunuz. Ya ne olacak kardeşim? Ne olacak ya? Yap o salonu 250-300 kişilik. Ona göre sen git adam getirmeye çalış. Ona göre git çalış. Ona göre sunum yap. Yeni kayıtları oraya getir. Hep küçük düşünüyoruz. Ve tekrar az önce de söyledim. Diyorum ki herkes düşüncelerinin karşılığını fazlasıyla alıyor. Küçük düşünürsen küçük sonuçlar alırsın. Büyük düşünürsen büyük sonuçlar alırsın. 2 kere 2 4. Bu kadar basit. Buradan başka bir konuya gireceğim. Bazı arkadaşlar sırf 500 dolar fazla vermemek için gold çalışıyor ya. 500 dolar için bu Gold'un sunumunda kaç para kazanıyorsun bir sene sonunda? 103 bin dolar mı? Şeyin sonunda, Diamond'ın sonunda 223 bin dolar. Arada 120 bin dolar fark var. 500 dolar fark için 120 bin dolar farktan alıyorsun ya. Ne kadar mantıklı? Ne kadar kâra akıl? Ne kadar? Özellikle buradaki arkadaşlar için soruyorum. Gold olan varsa buradan çıktıktan sonra direkt Diamond'a yükseltsin. Ya şöyle bir örnek vereyim ben size. Hesap yapıyorum yani. Diamond'ın referans parası Gold'un birebir dengesinden daha fazla para ediyor. Yani zeki Einstein olmaya gerek yok. Kıyas edin bakacak. Göreceksiniz zaten. Gold'ken Diamond satmanız çok zor. O yüzden burada Gold olanlar varsa buradan döndükten sonra bir an önce hesaplarını Diamond'a yükselsinler. İnanın bana çok tatlı. Gerçekten diyorum. Ya bir insanın, şimdi şöyle söyleyeyim, network marketing zaten bazı hedeflerimizi, hayallerimizi kısa sürede gerçekleştirmek için bir yolken Diamond'da ondan da kısa sürede gerçekleştirmek için bir yol. Yani fırsat içerisinde bir fırsat söz konusu. Diamond böyle bir şeyken elimizin tersine itiyoruz. Sadece 500 dolar fark için. Hepimiz düşüncelerimizin ürünüyüz. Sahip olduğumuz her şey düşüncelerimizin birer sonucu. Lütfen büyük düşünün. Kendinize bu eziyeti yapmayın lütfen. Her zaman imkansızı düşünün. İnanılmazı düşünün. İnanılmaz olun hepiniz. Ancak bu şekilde fark yaratabilirsiniz. Ancak bu şekilde toplum içerisinden sivrilebilirsiniz, sıyrılabilirsiniz. Aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar almayı beklemeyin. Ahmaklıktır bu. Farklı olmanız lazım. Bu zamana kadar yaptıklarınızla belli bir yere gelmediğinizi düşünüyorsanız buradan çıktıktan sonra artık hayatınızda, stratejilerinizde, iş hayatınızda, özel hayatınızda bazı farklılıklar oluşturmak zorundasınız. 2 kere 2 4. Çok mu karmaşık? Basit değil mi arkadaşlar? Basit konuşmuyor muyum? Devam ediyorum. 5. Dün de arkadaşlarla muhabbet ederken bunu söyledim. Her şeyin bir fırsata gebe olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Bu hayatta karşılaştığınız her problem, her felaket doğru yorumlayabildiğiniz takdirde gerçekten fırsata açılan bir kapıdır. Gerçekten. Bunu kendi hayatımdan yaşadığım örneklerle size anlatacağım. Örnek veriyorum. Ben askeri